Kardong pini Newsfast Karbi Anglong birta thanjiban nilisami songjalining lengpi aprangsik birta kepipen arjoitha. IAY ahem so patang pipi adim puthot akimi skim PMAYG ahem long nang jipu ke hangdun. Karbi Anglong arlo langsun kilang me angbong dinner alangsun ta elonglo lasi council atum RJ kelarji aphan bor ipon sikimi. Nirjatimung arong arnam lang PKCS aklamalong keceng CKLA didikam amai kangni. Ninia Parman toko langso rangsina ME School along SYC Leadership Training amai kapadupon. Nong 18 Lumbajong MAC constituency angkang manja ahithi pen kahelo kilometer kebra ache team anbak. Nong 2 BT Phang Dili Terang LP School Polling Station Keparlu Sarsing Rong P SGB Arong Amekar Borsing Hanse Kensing Rong Hang Lapen Karlitang Longsing Rong Hang Asupo Kolom Rong Hang Atumaphan Kedamtang Surihini Rak Cricket Hompen Krepli Aparman Kapanong P Indira Awaj Yojana Mate IAY Ahemso Ajak Dingklui Apita Kikim P Patang P Pedat Aputhak Newsfast Karbi Anglong Pen Birta Humri Damlong Lake Block Development Officer Mate BDO Junior Engineer Mate JE Gram Sewak Mate GS Lapen Angbong Kache Jogdun Abangphu Middleman Atum Keboy Det Choboche Ahemtun Below Property Line Mate BPL Atumaphan Kapanong P Akhia Dat Property Kachong Sibdun et Ajoksi IAY Ahem Sota Patang P Thekthedat Titilo Lasi Prabjin Pen IAY Ahem So Nangka Chikim P Patang Serakji Aphansi Perangkia Thengno Lamthe nang pachini dun tu yo lain lo nili hem bang komen pen ke rapu patang pi pedalo la sunon simbon lain lo la sinon tum pen pu nang rap tu ikta mang ke bang yaphan la ni kan mang la so hen tang ten ni kan mang ke ni ni yo de lo sita non tu phan ta klang lo la phayan lo chalo ang so hem ke Kikim ke ajil ding olo sitame non antang patang pi perek posila bang so alam bang ke patang dia phansi neli tum prabjin pan chuning ri eglo neli rong la ke sarsing rong hang arong polling center la ke number 2 BT Phang LP School Lasi lapuson adai ke dovek abang phu bang phi atumaphan langdun phrong bom pulote ane thebin si mandatpo Lasi kecok civek abang phu bang phi atumaphan lang phrong predadra arona teng pen sodak pen adai sitami en nang kokta hai jongsi akinang sot apor nang lerok pulote pusi IAY ahemso ahem phu atumahin pen aning ki pungalam thi lapen IAY ahemso ketang pi pedat adim puthot akimi skim PMAYG ki PG aphanta chuning ripon alam the Newsfast Karbi Anglong angnu lam the nang pachini dun manja pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Ningkreng apor nang lebom si ningkan esek Halloween pen kijoi kelang mate ning cheparong ji aphan pregjam picnic spot adim chepek un e damun e apor nang lebom asonsi ajehak atum tangka maha arideng avedat setame non malok Facebook WhatsApp along che upload theglong lasi kijoi kelang angbong jirikindeng plung ahawar along ta elonglo lake dinner waterfalls pusi pu hadak piningkan angbong Kijui kelang arat kedam chethor si theglong laso alang sun along council atum RJ kapa meji aphan bor I ponte isi nong chethangji lapen medu setami longponji athe hadakta isi border adim pinak apot tourism atum klempon si ke me pusi kijui kelang arat atum pen ningje fry Dili non kido ke jiri kendeng umplung hawar long dinar po adim long lasi kadowet Karbi Anglong arat pada kidiri lo bangso adim long kijui kirangi fat akibat ladak asoroton kilangnya sondo lasi nalitum kadowet Newsfast kala tuhan kita me kidiri lo bangso umplung hawar long kilang ifat Lagman nakitum langnya kan tapi nakitum dengan Apido, lapen, kalau macam apa sih, lalu langman itu nama kilang ni kan, ini orang partik, tapi dinar podim, jadi kena umplung buah awar long itu, lapen, ada yang
lo ba teknologi itu sama Karbi Anglong talason lang ni pen langsung depan kono dolo tapi ada rainbow mate la langgan itu arti ke kan pasti tangga arti long itu arti pen la bana to la pen penan temun kami penan ke ya to la pen ada langsung adung le to mate temun ne ya pagani la ini bang langman jam juga pasti amat penan ini orang do la tapi kado boleh Karbi Anglong langsung apa nanda ini itu mah cuma misi apor camera dinara sama langsung gelai kan ini pada sini no atau langsung na picnic spot no amat tu itu ini nanti promoting ini ada lagi orang kadang kemarin lo atau langsung na nanti dinar langsung tu itu dinar langsung pokok pokok mereka selong no yes Orang kritis atau dakwang kerja ajo anu tidak silakan kalau semua orang masih tidak sesuai ajo anak sesuai betul tidak sesuai lakukan semua anda tidak sesuai kalau Kerumitan dan cengkeran Newsfast Karbi Anglong. Pininirja timung arong arnam lang PKCS aklamalong aprang CKLA tirikamamay ing Nippon. Morning surihini ra ingkoira isianing kana parman KLA ningkan esek amai pi kapedopon pamiji aphan aprang si tirikam amai ing Nippon si kupuson si morning KLA ningkan esek amai pi mesen pen kapedopon thekji ma puthak sikjik pen chingwai pon lapen asanchom tin along akimia bangphu arputa thapon thu labangso amai tirikam amai pu barim surya rong parahin pensi charipon mai ke phalam thek tirikam amai akong chunbang chondro singnar ahin pensi rat angno jaipon labangso amai along barim lapen tirikam amai adun maipu jivan chandra pathak barim lapen tirikam amai abidisar rajendra rongpi lapen akaprek kaprek kethekiding tirikam amai along klembang piatung ta chetong dunsi mai mesen pen mai pachunpon oke bangji ko raner ke sirkep anding Karbi Anglong Inkan sekame pi ladak si padupon podak tum nirja klamlong si padupon pop si ceparai lo aso teng si tum pini ya cukup inko era trokani tirika me sengo pen pini teng sia aso bang ame ingi lo asi pini kecing mai bangela lo ko son sil tum la bang so mai pi ki pachun ye phan kadu kawiasan chom tin tum anta mithang asai ke chiklen thegi ma mithang atku kecen thegi ma phanam si tum ching mai pon lo lalu lah si pini kado dak chitong pelo pen keklem dia tum kado eta ani rong pik la pen keklem ji phansi kache sik sai delo o phit sa mail tum mangkala son lang je non kado ka chitong ton ta dak la son kam keklem long pin la kada ka prek la son rat amai pi mane jutang jubara hin punon ba ka son dak dia welan semonta keklem ke chal ji ning hang keklem ye tum mangka kado thur pak si theklong lalu lah si ning the pamelo la bangso tirika mamei la pen dak san chom mai do anta me ki banggilang la bangso inkoira sirkep angdeng Karbi Anglong ame pi bang chun pame populo la si nili dak pen chuni ringtung bangso ame ke pachun je phan dak kenang sot pen anam lang pi ahawar mane do pani konsensi ang kang awang phu ki bi ki thi pen chenglok sarpu sa rong asar pen chenglok katoi tumta nang ke cherap dun pen la bangso sai nang pachun dun ji la bangso ang pu ang nang ke en dun pen la bangso amai pi pachun poni phan hin pen chuning pon lo la sonsi la bangso amai pi along akhai tin ajutang jubat akekan kilun hai hui phanta breakjam akhaya tuma phanta thaponji puta pachini pon sapapani pen sarbinong timung Newsfast Karbi Anglong non malong sofan bertang tom suna For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong.
Doctors are as of OBS and gynae, skin specialist, medicine specialist, child specialist, bone specialist, consultant eye specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kan tolpen nang ciri thulo. Nilip constituency Kaparlo, Tokolangso Rangsina ME School along Student and Youth, Nilip Coordination Committee hinpen patirpi ponsi, hadakedoan aru arimpen pangso mai dengpon. Mai purup sing pangcho, mai cari ponsi, bangso mai along aluhisarpo, resource person, Amlong Inti, NSKC, BDC Maipu Nirman Sharmik, KAC Longki Pangcho, CPIML Chunbang, BDC Sujit Timung, SYC Maipu, Barim Nilip Coordination Committee Lapen, Bangso Mayalong, Tokolangso Rongasar, Maison Inti, Komol Hanse, Soy Rongpi, Anparta, KSA, SYJ, Klembangpu Bang Pietum, Chetong Dunpen, Kadokave Bang Tongkep, Sose Armu Chetong Dunsi, Mai Padupon, Bangso Mayalong, Kaceparay Ponke, non owe kimietum nang bar nang po, kimi kahino, atawar, chini nang po, ahokpet ahemprek, kewangji kalima kalangma, pangtek dun pen ardi pidun nang po, tangka joini pen, bang apoket arlo cetap dun nang nilo, bang along, kedo ahuturapan kachini ke joyke, ta, metang along kedo ahuturapan kachini jike sungprung, lapan kaceri nang ji kenang sot lapen, lahayatum hendo, kaya hutur lopu, lam right tipi pen, mesen pen pacun pon. Nilip pen, Robinson Terang, Newsfast Karbi Anglong. Ini berta la ansi pajut iklo, domet hakme, kardom.